ceux qui restent. Approchez-vous. Ceci, c'est le tas des dévots. Victor Hugo. Châtiment. Les hauteurs du ciel pur et clair sont lugubrement enfumées. La Marseillaise embrase l'air, comme au temps des 14 armées. Sa voix dit, l'étranger est là. Et voici que la France entière, à cette voix qui l'appela, court purifier la frontière. Au premier vibrant appel, l'étudiant quitte son livre. L'étude austère, le scalpel, le pays veut qu'on le délivre. L'ouvrier railleur qui chantait, comme un moineau franc en l'aurore, a senti son cœur qui battait au rythme du tambour sonore. Aujourd'hui, nul recul bâtard. La campagne est avec la rue. Le sillon s'ouvrira plus tard, aux morsures de la charrue. Adieu, famille. Adieu, foyer. Ardent, plein d'une mâle joie, ils vont où l'on voit flamboyer les yeux du noir oiseau de proie. Ils portent tous au front le sceau des vaillants sans peur ni reproche. Ils ont ta jeunesse au marceau, ils ont le dévouement de Hoche. Ceux que l'on croyait engloutis dans l'imbécilité des filles, criant « Liberté !» sont partis avec les preneurs de Bastille. On voit, plein de fraternité, l'habit marcher avec la blouse, sous ta lumineuse clarté, au soleil de 92. Rangs confondus, tous citoyens, un cœur pour tous, rien qu'une fibre, qu'une voix pour dire aux anciens, nous vous rendrons votre sol libre. Regardez ces maisons hautes, aux sombres murs, si calmes au milieu du fracas des tonnerres, pleines de beaux jardins où pendent des fruits mûrs. Tout est silencieux, ce sont les séminaires. Là, pendant que la femme, acceptant le devoir, reste au logis pleurant, attendant des nouvelles, et fait de la charpie et regarde sans voir le pavé qu'en volant rase les hirondelles. Pendant que le vieillard dit à l'enfant « Grandis !» il lui conte comment jadis les volontaires entraient, tambour battant, chez les rois interdits, en sabots et brisaient les jougs héréditaires. Oui, pendant que brisés et mordant leurs chevets, les malades, songeant la sainte patrie, disent en agitant leurs bras « Si je pouvais !» et retombent vaincus sur leur couche meurtrie. Quand le glas du tocsin emplit l'air frissonnant, quand la France, nos cœurs jette le cri d'alarme pour chasser l'ennemi trop vite rayonnant, quand on se sert partout de n'importe quelle arme, derrière ces grands murs, roses, gaillards, dispos, des hommes de 20 ans, vêtus de robes noires, reprennent doucement de ravissants propos, interrompus pendant l'heure des offertoires. Oh, les chastes discours. Dimanche, Monseigneur officiait avec d'admirables dentelles. Il dîne ici jeudi. Vraiment? Ah, quel honneur. C'est comme un gazouillis de jeunes demoiselles. Leur oreille est fermée aux clameurs du dehors. On leur crie au secours. Ils chantent des cantiques. On meurt à leur côté. Ils restent, sages, forts, cloîtrés dévotement dans leur ardeur mystique. Ils n'ont donc pas de cœur, ils n'ont donc pas de sang, ces êtres patelins aux figures placides. Et la dévotion, cet agent tout-puissant,
les a donc tous fondus en ces mielleux acides. Le Seigneur leur défend d'ensanglanter leurs mains, disent-ils, en baissant les yeux vers le gui pur de leur surplis. Oh, vous, martyrs des droits romains, croient-ils que maintenant leur fassent les mains pures? Ils ont horreur du sang. Pourquoi donc, quand il faut protéger les chiffons dont leur orgueil s'affuble, les temples, les trésors qu'ils gardent en dépôt, leur dais et son panache et leur lourde chasuble? Sont-ils donc les premiers à crier « Guerre, mort » Ils ont horreur du sang qui coule de leurs veines, mais font verser celui des autres sans remords, au bûcher de Jean Hus, aux gorges des Cévennes. Quoi donc, ils resteront priants, croisant les bras, sans vouloir secouer leur torpeur animale? Tartuffe ne saurait imiter, n'est-ce pas, l'exemple fier donné par l'école normale? Restez donc, prolongez vos pieux nonchaleurs, capucins, cordeliers, jésuites, lazaristes, qu'on puisse voir mêler les uniformes noirs des agents de police et des séminaristes. Et plus tard, n'est-ce pas, quand nos loyaux enfants, ayant fait devant eux évanouir la horde, les esclaves du Nord reviendront triomphants, ramenant parmi nous l'éternelle concorde. Ô fuyards de la lutte, ô fuyards du forum, dans votre église alors, superbe de lumière, vous direz, en chantant un hardi Tadum, si vous avez vaincu, c'est grâce à nos prières.